malo le tua. Mato fafo ya tu le miinga malfa manu ya te hoe. Ono lau kuikuina malau leo leonga ya te mato. Wa mato ta oto ayo mato muena. Sa mato le ilosa leo le liie pe mato tangata wot. Ai mato te miinga oe mafa manu ina lo suafa malo. Ono le ola malo suafa mai ya te mato. Nei tai ata mai mato fa na atu nei sa ninga I lau fio na ya fio mai o ngana paia tai tai na me uma le tua tai tai no mato leo a mai so la ha fa pena no mato va tu ele ni ya tu oi le tua lo mato tamai mato te mena mi le mana o ngana paia fa tu muina mato le tua le fia ole o mato loto le tua lo mato tamai atas mai le tai au lo la swafa Yesu. Amen. Amen. Sao ni ave lo binga le tua. Ina tu au mo tato. Binga le tai au. Bese mai ai mo lo to ato. Amen na pa tu lo binga le tua. Hallelujah. Oh
Are you Lord God Almighty?
mātou ina, mātou le tua. E te iai so se mea mātou te mafutai le tua. Mātou te whafo iatu ia te oele vi inga ma le whamanu. Whafutai le tua e lau taulanga. Tasi ai ape le ali ia o mātou panu mangai ale nei tae au. Mātou whafo iatu ia te oele vi inga ma le whamanu tamai. Mātou wala au le tua e lau fio le nei tae au. E iai o manuia le tua e lau whanau. Lau o na ma le whale tua e maisa le nofo ia. Lau e ka le sia umaleli ia e maisa na ia mātou whanau. O e wheu whai nā sesi mai le nei tae au le li ia. Ia e bēru wanga le lei ma lau tau singa ia te mātou. Mātou mana tua nisi o la whanau o i tono mautau ngase ngase. I te tonu fo i o la tu wainga le li ia. Mātou te te tonu le tua i lo suafa. Lo suafa i malolo ai la tou le tua ni nei tae. Mai le taele o mātou lotu, mātou whape atu le tua, whaftai. Whaftai lo whamano longa. E le ngata i ate i la toa, i mātou umalawa le ri o i lalo i fōle nei whare. Mātou te whaftai le tua i lau whia. Ono loa ngā pa i o longa lua i tonu i o mātou lotu. Pai ane teitei na mai la whanau le tua i lalo i fōle nei whare. Whaftai le tua i nea uma. Whaftai le malosi. Whaftai tupe le li. Whaftai ta vale. Whaftai le tua i nea uma we fwai mai au marima rafan. Au whamari anga le li e ma whai na mātou tua i lalo. Ono lo anga le nei ma lo whanga onu. E te mi mātou te se ai le li. E te mi mātou te oe se ai ma lau o whio a mātou te whaftai. Whaftai ta mai ono e te leo tu lafo i mei mātou. Te iei o manuia le tua i lau whana. Oi o manao mia le fisosoani le tua. Tupe o ta vale le li. Meisu mea mātou te mi lofo ai le tua. Leila was eisi mātou te sufa i ai le tua. O na opa au ta mai te whaamawhana whana mai o mātou lotu. Ia i ai lo wanga le lei mau ai mātou le nganga le lofo le tasi le tasi. Usia i mātou le lofa mai lau o fio lo mātou ta mai. Ia i lo wanga le lei le tua lo mātou ta mai. Whongotanga la whanau. Tama whanau o Samoa le nei tumalo o Samoa le li. Nei fui masina e whapenana o tua i Alaska le li. I e paliu mo le oti so se mea mātou te anga i atu i ai le li. A mātou tāro sanga le atua whamare mole. Tai oe le atua i ola o lau soifua lau whanau lo mātou tamai. Wai o mātou se mai o mātou whare tonu le li. Whamamama e whamangalo mai mātou le tōtu o walo Yesu Christ. E mamama ngalo ai e mātou o sa. Ei se o le whakabau la. Amen, amen, amen. Mas eu tô lá no partido que ele é o Aleluia, aleluia. Na doce vai pensar na gente aí na época de Fatalofa. Ouça ia ai, ia as
sunga le ko pesa nu fala au tu pesa nu real ya sunga ya wa mola tu fatua so fa ta kono mola tu fatua es foi onisio oso vai un tato feo e taiao ma fatua foi vai un tato feo e taiao swafa malu malo Yesu Kristo taro fatua ya tato umalawa tu mai o tato uri Yesu tu mau maleoti e na tato feo e taiao afta ye ile tua no lona lofa ma lona ngale ya tuema Faya yung tato filo ay nechaya. Tayo Losan sa may nechaya o yaman lolawam chimungal tayo. Ya aftay tuwa no tayo may rosofuwa magtato wala. Malawat ya fiona jakono magtato. Taulangan nechaya moni tuwa lo suway. Nesara la foma yung rotumli. Charole, fiona jakonta tai. Tato, foi neitaya. Mas pat-pat si mo tato. Ko si ptim mo ni tayao.
tai le tua no fa ngai no la to si fonga fa penana ba to vi inga ma fa tai le tua lo lava ta to nunga moni lava sa no fo ile o na le tua e vai atu le sa to na yatu la to wi mai ale ma si anga tono le lot praise the Lord amen e tua mai so le ngang pa ia fa tu mo ila to mo fa u ya wale bi inga ma sa uninga le tua fa tai le tua nei tai au fa tai foi le lana ona ona le ava no am fa ia no tu la ia tu nei tai au e on tatu fa ngolongo le upo le tua ale la so manatu te la unga la so toi tu fa peo la so nei la unga tai tai o maftanga tina ya fa tai le tua na ona ya no le ava no am fa ia to ina mai o te la unga praise the Lord wa pio la so nei o la fa to mo tina amen ya tato faita wa tu la fiong pa ia le tu tina lava sa mo mo tu ngama fa tai la le tu al nei tai ao no tato te le o tu le upo le tu fa tai le tu no le malosi pena no foi mai foi ia cha au mga luenga ya mes foi la fa malolonga ya te ma ua ya mes foi le tina fa tai le tu lona lan tau singa e mes lona fa malolonga tai tonu lava lo so i fu le li wa lava me fa nga tai le olanga nei ma me tato te au ona le tua le fa ngo fia me uma swa for Yesu Kristo praise the Lord au le me lo tato fatu tu le li ia matato tu inato tato wola le li ia on fa manu ia mai le tua ya te oi ma e a veri inga ma fa manu le tua no tele lava taimi ia e sa fa tai le tua ia ai fa tai le tua no ava no fa penei ia fa ia ona patu ese fa tai le tua ia ono lona lofa malona le le ngatai leo tai uma lava ia lai la nga ia tinga luenga ia ave lava fa tai le tua fa tai e foi la na ona mane au fonta talo na o fo mato ngoi to talo ya famnia te lava le tua ya to Simon nga luenga fai to no nga luenga le tua moni ai upo le fiong pa ia le tua talo le tasi mo le tas amen talo mo le au pa ia fa pena ona mawai pe mato le malosi au mga luenga ile aso male aso fa tai fo ile tua na fa na tono o onga a veri vi inga mal fa manu ile tua yo tai tono le umisa la unga nei tai au ana e fo ie por kalamia ana onga sa fa penanta tu fa longo iai la sale o te ia ke la kula ku fa fole kai sunga fa fi aule ala lokula de sau de kas ya onga umi fo tatu sauninga ya fa tai le tua na lona so son mai a te tato fa penan tato patu dangang pa io le tua fa fo ia tua le vi inga le li su ela tu si Luka ngalia Luka mta pues luas fumal fa fa mo se fa tau mai fa poiva ya onto su ela tu si Roma ta pu fa pu luas fumal fa mal luas fumal lima yo na le la mo ma yese matua mo ta to ne ta yao Luka luas fumal fa mo si fa ngata mai fa pu eva na tato fa tau fa tasi ai si fa ngata mai fa pu fumal lua ya ma Roma ta pu fa luas fumal fa mal luas fumal lima fa mo la tusi ya langa mai vi ia leri ya nga Teresa la mau Luka luas fumal fa mo se ya fa ngata ai pues fumal lua fa mo ya ta fa tau mai fa mo ia wala to atu ai le tunga mau ta fawata wa ave me manongi wala to saunia o isi foi o fine sa fa tasi mai la to wa iloi la to wa furi se ina le ma anai le ngutu tunga mau na la to ulu atu ai le sonu
ai le I loa le tino le li o Yesu. Ua whememe a I lātou I le ni mea, whauta foi, ua tu mai a te lātou tangata toa lua ofu pula. Ua puno o lātou mata le ele, na la whai le ia te lātou. Se ale mea tau te sa I lia I leo so I fua I le wot. I leo I nei o ia, au atu, ia o tau manatu I lona whetala I atu I ate o tau au kalileia o ia. O ia, whai atu. E tau o na tu I na atu o le atali o le tangata I lima o tangata ngasala. Ma ia whaasata roina ma toe tu mai I le astolu. Na lātou manatu ai le tau whetalainga. O lātou toe foi mai le tunga mau. Na lātou whamatala ai lea I mea o sfuru male toa tasi a toa mai lātou uma. O Maria foi le mātara, ma Ioana Maria le tinau Iakopo. Tō uma sa ia lātou. O I lātou ia o e na whamatala mai ia mea I le au apostolo. O lātou manatu foi a lātou upo e peisea I o stala noanga. Lātou te leitali tonu foi a te I lātou. Au atu I lunga pe telu ma momoe le tunga ma. Kua punou foi, kua I loa. Ona alua I le o ia uofo I le mea ufaya. Roma, ta ue whawa, I pue luosu ma whawa, luosu ma lima. Whai maua ia, tatu whaitau ma iai ia. Roma, wha. Luosu ma whawa, luosu ma lima. Whai maua, tatu whaitau ma iai ia. Toi whātu ina mai o ia, tawa metoni na ai tātou. Na tu ina mai o ia o na wata tātou ang sala. Ma toi whātu ina mai ina ia tawa metonu ina ai tātou. Whamanu ia le atua le, whaitau ina la nawhiong pa ia. I le whaitau na i whai upo e luas furma le lima. E tolu ni mea o loo tā ua mai e ina. Whapea na tu ina mai o ia. Ona o tātou ang sala, lua, ma toi whātu ina mai, tolu, ina ia ta wamia tino ina ai tātou. Ole, au tūpo se manatu mo oe maule nei tai au. I le aso le toi tūpo le aso le manu malo Jesu Keriso. O toi tū mai o ia nai le tunga mau e whapea. Ole lofa tū no le tua ia te oe mau. O toi whātu ina mai ai Keriso na ia woti. O le lofa tu no le tua ia te oe mau. Ua toi whātu ina mai e Keriso, nai le tunga mau na ie woti. Amene. Toi whātu ina mai o ia po Keriso Jesu na ie woti. Mua. Na tu ina mai o ia ona o ata tau ang sala. Na tu ina mai o ia ona o ata tau ang sala. I le Isaia 5:3 wa faipo 5 ma ia ua manua o ia ona o ata tau sole tu la fono. Ua momo o ia ona o ata tau wa mioleanga. O lea o inga I filemu ai tātou sa iona lunga lea. O ona whaalava la fo I wa malolo ai tātou. O le mele nana lai na tu ina mai Keriso. Ua toi tu lai mai le tunga mau I le asu tolu. Ona ina ia ave se ina ai a tātou wang sala. Ma mai na tu momo o ia ona o ata tau soli tu la fono. Ona oe ma ule tangata ang sala. Ola o inga I filemu ai tātou sa iona lunga lea. O ona whaalava foi ua malolo ai tātou. Ta tonu o me te eo mai o tātou tangata I ele mai. O mea ia o uma na whaalava Jesu I lona maliu. Ma lona toi tu mai le tunga mau. Whamangalo ai a tātou wang sala. O le mea nana leina toi
tūlai mai Yesu. Ona eve seina tātou wang sala. Pai poe ona whamai o tātou o se, tātou o pei o mamoe, ua taitasi ma whaasanga I lona lavala. Ai tātou whaafitai le tua ona o lona maliu, ma lona toi tū, ua ma whaiai no toi whaapoto ina mai tātou, ina ua tātou talia Yesu Keriso, e a vea mo tātou wali, ma tātou whaola. Amene, mai whai puna e whamai o tātou pei o mamoe, ua taitasi ma se, ua alu I lona lavala. Ua alu lava tātai ele mea alu, e pule ele mea alu iai. Ai whaafitai le maliu o Keriso Yesu, le ua toi tūrai mai, o no le alofa ia te oe maa, le tangata angasala. O le mea nā le ua toi soifua mai le ali, ma wha mangalo ia tātou angasala, mea se ma mea leanga tātou te whaia. Tofu ai tātou whare tonu. Upo le fionga pa ia le tua ua angasala tangata o malava, ma ua le o ele vi inga mai le tua, asia. Ono ua angasala I tātou ia atama eva. Ai whaafitai le li o Yesu Keriso, ua whapenao na toi maliu ma toi tūlai mai, o no oe mau le tangata angasala, ina ia maua sa ua wanoa, I le ola I whawawau. Amene, menana alanga ai, Ioane whapeatu, whauta I tamai mamoia le tua, nā ta veseina le angasala laulangi. Aisia, ono alai I tangata le tonu, tangata sata la yele fina ngalo le tua, ele aiso latu tonu, ele aiso latu mautinoa, o Keriso Yesu le o toi tūlai mai. Amene. Aya oe mau le neitaia. Ua tātou ilo, ua maliu Yesu. Whamangalo a tātou wangsala. A oe whaia pēa, ma o whaia pēa. O le tali e le ai. Aisea, ono o tātou o tangata o whanau fawina. Tātou o tangata ua talia Yesu, ua wawai ese tātou, ma mea leanga o le nei lalolangi. A ia whamama aina I tātou, I le upo le atua. A whamama aina o I le upo le atua. Te le teitai e toi whaia se mea se po se mea leanga. Amen. Mai awa o ia nai loa o leanga sala, a ua sui o ia o tātou, wa ave o ia maami o tonu o le atua, ia Yesu Keriso. Ave o ia maami o tonu o le atua, ona oe mau le tangata angasala. Whaftai au ia le atua, ona o lona angalelei. A tātou wawa ia I taimi, ti ngā Yesu, sasa ma wheanu ia I tangata, ma tā lona I tū le tau, tu I lona I tū le tau, ai la lava e, tū I lunga savadi. Le ia se tala. Aisia, o sai. Ono sai o Keriso Yesu, ono le lofa moni ia te oe mau le tangata angasala. Ia I taimi e furi tua mai e lo uso ia oe. Lo uso a tangata por uso a Kerisane, e taimi e furi tua ai. Inofo mawhai me leanga ia te oe. Ao Keriso Yesu, e le I whapena le soifua o Yesu ai le nei lalulangi. Na tu ina atu pēa to tolo na ola, ina ia sui ai oe, whamama ina ai oe, whamama ina ai au. Ia tātou wangsala, ma mea leanga o tātou whaia. Ka tia mua whai poe whaha mai o lena, na fua ina mai o ia e ia ona o a tātou wangsala. Wa fua ina mai o ia e ia ona o a tātou wangsala, ma tātou o langa leanga, o ia I nei tātou, marifina ngalo le atua, o lo tātou tama. Mai o lena fua ina mai o ia, e ia ona o a tātou wangsala. Praise the Lord. Ata tonu wai whalongo so I lea mau, ma le whaswhai tau, o lo tala noa pe iaila whai ngā luenga le tua, ina ia tu ina atu ato toa, o tātou loto I le tua, wana maliu Keriso, ona oe mau le tangata angasala. O tala whaafangongoi I manatu o tangata le maliu o Yesu, ai pūle tangata I e lana me whai. Praise the Lord. A oe mau o tangata o tongi o reina I le upo le tua, e te tau na tātou whewhe, ma tu ina atu ato atoa o tātou ola, a wao Keriso Yesu na maliu o na oe mau le tangata angasala. Amen. E peru e iwa whai pue rosu mai waru mai na whaapea foi Keriso ua tasi lava o na avatu o ia whai mataulanga. Ma mai e tasi.
tasi le taimina ave ai ke riso e fai mataulanga ona o le alofa ia te oe mau le tangata agasala ina ia tatou faatatali atu i le toe foi faalua mai o ke riso Iesu. Amen. O le mea na e lei na e su mai matala mai a o le lotu. Amen. Aisia, ana o le tatou faatatali atu i le toe a fio ma faalua mai o ke riso Iesu e ave i for tangata ua sausauina le toto ma le tamai mamoia le atua. O oe ma o le tangata ua sausauina le toto po le tangata ua talia Iesu ke riso e ve mo na ali mo na faola. Ele toi fai faalua mai la ke riso Iesu ave la ua sala. Le ai. Toi faatuina mai tatou fa penau tatou nofo tupu faatasi ma ke riso i le langi po le vani monimo. Aisia, ana oe le tangata sa on sai. Oe le tangata sa fa pena ona fa ye me fa leanga po fa le tono tangata ma tala tangata ia oe asa mo pe oe le on sai tu mau pe le tu asa tanga taua ona ye se me fa malo si ai o tatu ola au ona le. Amen. Ona tu elua. O le alofa tu no le tuana, toi fatu ina mai ai, Yesu Kiriso nai le tunga mau. Pia on tatou fai tau atu i la fionga pa ia le tua le tusia, evangalia Luka. Mai o le urua yaso le vai sapati, ua la usu ai tina i le vaveau, po le taeo eo yasi le tunga mau. Ai watu ia tina ia, ua fuli esele, le maa sapupuni ai le ngutu o le tunga mau. E iai mena na ave tina ia, me manongi. Mea na lato saunia i lo lato loto ato atoa, ma lo lato walofa i le tua po Yesu Keriso. E ave asi ai le li faola. Le na o malato. Aya oe ni nei taia. Ngai sau masau mea mangongi ni ngai kaya. Po wangalo. Amen. Mai e ei mea manongi po mea lelei na lato saunia. E ave asi ai Keriso Yesu. A oe ma o lau taulanga mo lau loto ato atoa e tu ina atu i le atua. Amen. Mea le nae fia sila mai ai le atua i ati tātou ma ua lato i loa ua le aisa Iesu ua vesea ai faali mai a ngelu ua le atua i ati la ua ofu nei tangata i tō lua fa mai ofu ua pupula. Amene. A o ina pupula fonga le atua i lo o langa ma lo o langa. E kaia wa aia kangaka ia oe. Amen. Se anga lavale. Ka mai kai po le teine lea e. Po le ali i lea. E se ale le leo leo langa lea tam. Ale kama sa fa le kong. E se kaia le pulo Yesu. Mai ua lato puno nou, ma lato wifo le le sa ua fefe. E se ono ua lato le loa po fe me ua o ia Yesu. A fe mai fetalainga a ngelu ia ia te lato. E leo i nei oia, o toi tu mai oia na ye watch. Amen. Ono lato wole, le lato fale, watu ta watu la u apostolo. Alaino nofo la u apostolo. Aole mataala tina. Praise the Lord. Tina mataala. Tono le ainga. So se me fai tono ngā luenga le tua o tina lava o me e fai melelei. Amene. Ile fa pe fai meleanga tama, fai melelei fo tama. Praise the Lord. Amene. Me manongi. Amene. Me manongi lelei. Me foi na leta ua la apostolo Paulo o maua me manongi po me lelei maiate o tou o te talia mea uma i le suafa o le atua le tamā ma le alofa tele mai ate o tau. Mai o maua mea manongi. Aisea, o mea ia e fia sila mai le atua tātou te whai taulanga atua i le atua o mea tātou te saunia i o tātou lima mo tātou au. Ele o mea o le tino, a mea whale anganga. Praise the Lord. Paftai la o ngā sāma, la tō uma sā, whaial por kalame anafi, e maise o le camp ale au talavo,
Leo suia o langa kamaiki. Talo. Whapenana, iei pēle angang pa io le atua ia te o tau. Whamanuia le atua ia te o tau. Ona o mea uma tau te saunia ma tau whaia. E ona o tau alolofa i tātou wali o Yesu Keriso. Amene, tātou te leo i tā inga. Kwa mea whaile tino, e alu alua ngata. A mea mai le angang pa ia. E alu pea, e alu pea, e alu pea. Aisea, ona o mea la tātou te iloa, mea u whamanuia mai le atua ia te tātou. Mea tolu, o le alofa tu no le atua, o ta uami atonu ina i tātou. Te sua tātou tusi mo pe teru, hamale mole mo pe teru, tā pue tolu fai pasifu malvalu. Ma nei e fas fai taule nae, e te mana sunatu ai nei tai au ele, tātou aia le areto maltino tātou wali o Yesu, tātou whenua i leipu le nei tai au. Whai o maua tātou whai tau mai ai, ia. Marang sala, o le ame o tonu, o le ua le ame o tonu, ina ia ta ina atu i tātou i le tua. Na fasi o tia o ia i le tino, aua whaola ina mai le anganga. Amen. Mana ia le maulu nai, e te mana tunatu ma e whaitau wai le upo le atua, ona o le ame o tonu le atua, whapenao na tu ina mai a te oe ma. Amen. Le mo ko nito fai mata pas fumalim fai pas fumal fitu va pea a fai foi o le to e fatu ina mai keriso ma fa le nga ai na lo tatou fatu tua o no fo sala pe tatou mai a fai o le to e fatu ina keriso lo no winga lo talano ala apostolo Paulo ile taimi e le to tu lai mai le tangata po Yesu Keriso lo no winga wo fa le nga ina lo tatu fatu tua a le wo to tu lai mai Keriso Yesu Keriso ma to tu lai mai o ia e sui ai tatu tangata sala ta wa mi tonu ina ai tatu i lo no maliu ma lo na lofa tu no ya toy le lofa tu tasi o le lofa e fa penao na lau tele e lo loto e taua e matau tia le lofa le atua ia te oe mau le tangata ang sala. Amen. Wa fa pe no ti uma ia atamu, fa pe foi no fa ola ina uma ia Keriso. Mo ngat konitos malima no fai pe luas malelua na sa wele mau na mai wo ti uma tato o atamu fa pe foi ona fa ola ina uma tato ia Keriso. Amen. Tato tonu e nafas fai tau. Moni ma fa maoni. Amen. Awa woti tato uma ona o atam. Ma eva. Ona le la filinga fa pena ona oti ai tato. Ai tato fa tai tato ya Keriso Yesu. Mo fa ye no fa ola ina ai tato. Amen. Fa na ole tua oe ma o tangata o ta wa me tonuina. Ta wa me tonuina i tato no no winga o sauina i tato. Ua o tātou talia Yesu Keriso e a vea mo tātou wali whaola ina ia ta uamia tonu ina i tātou. Amene, ai ua tātou te whaia mea whaale tonu e tau vale a Yesu. Amene. Praise the Lord. Maina tu ina mai o ia o na wa tātou ngā sala, ma toi whātu ina mai o ia, na ia ta uamia tonu ina i tātou, roma e whāluas ma lima lesa tātou whaitau ina. Amene. Fa penao na tu ina atu ai tātou o tangata ngā sala. Le lofa leo le atua, fa penao na lofa ai mata uamia tonu ina i tātou le nei tai au. Fa naua le atua, o a mai lau savalinga li nei vai aso. Praise the Lord. E iei mea e fa penao na tu ina mai e le tofo ai o tātou o langa uauna i le atua. A mea ia e fa penao na ma losi ai lo tātou fatu atua i le atua. Wai vai o tātou i le au apostolo. Toi tūlai mai Yesu a lai masal sala. I le tal tonu i tina ia na ole tunga mau.
Praise the Lord. Tama oe ma o le ulu a inga. Ve oe matangata e taritonu le upo le atua. Ve oe matangata e whātua tua moni le upo le atua. E ma losi ai lo a inga, ma lo a inga. Aisia. Awane peita tau au soia. O mataltana noi le awala. Nisi o soo to lua. Whapenana o atu e o anga i atu e mau. Le vao e mau ma Yerusalema pea maila le vaa. A leo sava li vali ai la ua ia ma talata noa ma i mea na tupu ia Yesu pe o tala tina ia na o mai. Ai na faali ia Yesu. Faali ia Yesu ai le iloa e la ua mata. Ai whaitau atu e le upo le atua i le tusi lea tato whaitau ina. Mai e le iloa e tama ia. Te lo tele nao taimi faali mai le li ia o e mau a tato tele o iloa. Amene. Se ilonga o se mea whaia i se vāvenga whatai taritonu mau taritonu. A oe mau o le tangata whatua tua i le tua whapenau taritonu i le li. Taimi ina ua o atu maafe i le whale no whai tango Yesu le areto tofi mo a vatu ia te lau. O inan taritonu ai. Mo ia ke riso lea. Praise the Lord. Aya oe mau li ne taia. O e taitonu e pele ai. Amen. Tātou o tangata ua whaolaina o tātou tangata ua tala noa iai le nganga pa i o le tua whaamalo sia i tātou mea tātou te whaia i tono na ngā luenga le tua. Awane e ve me tupu o tātou a inga po me tupu i lau ngā luenga ma me te whanoa noa ai. Le eitu i nātu pēlo mana o ngai le tua lo te talo fo i le a inga o le tua mo oe. Amene. Praise the Lord. Aisia, ana mana o mia tātou ngā lurue whātas. Mena tupu lau apostolo whamai whātau o lātu whanua, ma o loa, ma o watu, ua tufa le matiba o le tangata. Amene. O koe kupu ngā amen ngekani. Nei. Amen. Tātou whalangolango le mana o le ngang pa ia o le atua. Nā te fua ina atu mea i o ao mo tātou lima, whapenano, tātou ngā lulue, matu ina atu ai o tātou o langa au auna i le atua. Whanau o le atua le nei tae au. Mai tātou matua le nei tae au. Le lofa tū noa le atua, whapenano toi whātū lai mai ai o ia nai tunga mau, ono oe mau le tangatanga sara. Whaftai lava le atua lo mātou tamai, mātou te whamanuina o lo suafa le nei tae au. Whaftai le atua e la upu pe ona mātou awa oina le nei tae au. Whamalo si ai o mātou loto le atua e lau ngā luenga. Isfo i o le o mala malama le atua e lau fionga le nei tae au. Whamale mole a ngā pa ia whamatala i o lātou loto. Le mātango fia o eke riso Yesu. Wai toi tūlai mai tunga mau maleoti ona o lo walofa ia te mātou tangatang sana. Whamanuia le atua e lau whanau le nei tae au. Ona o lo lava suafa Yesu. Amen, amen. Tātou smai pese lea, e le sa tauro e mamawhatu. Tātou smai pese le nā nei tae au. Tu ina atu pēlo loto le tua. Tātou tūlai whātasi mai lunga, whamale mole. E le sa tauro.
ta ua mi o tunuina I mātou. Ono lo to tu. Tuna tu I atu oe ne tua se tasi wa fine ne ta. Oe sil fila na loto. Ianga le I anta ia, tani oe ne tua. O a mea wa whaingata, ine ai ase mea whaingata ai atu ai. Ie so sani no loto. Fa malo sia ne tua tabai. I aile fia I anta oe. Tani tonu no loto ne tua tabai. Lo I anta oe ne tani o lona manao. Fa fitai I anta oe ne tua tabai. Ine swafo Yesu le naso. O mātou wole mwala au matuai I anta oe. Ine nei tae au. Pa I mai oe ne tua. Amen. Amen. Praise God. Tatou rana mai, tatou mafu. Whaftai le tua la mātou tamāle Li tae. To tatonu lava tamai oe mātou soson sila. Me mawhati ai o mātou loto le fi. Manuia I loto le tae. Manuia I lau whanau le tua le tae. Mātou sawi atu le tua le. Lo tino ma lo toto le tae. Mātou tatonu le tua. I toi so I fua manu ma lo mai le tuna manu ma le. Whaftai le tua I lau fio le tae au la mātou whana tui. Lo tino ma lo toto le mātou. Amanuia le tua I whionga te akono le nei tae au. Nana rātou tau o ina lo tino ma lo toto le nei tae au. Amanuia I lau whanau. O hafo I neo mātou se ma neo mātou whale tonu le tua. Mātou ai ma mātou whenua le nei tae au. I solo I se ai o mātou se ma mātou whale tonu. Nei se o le whawawau. Amen. Amen. Watu e whionga te akono, whamamole. Tātou sole tūra whana. Momo ia o na o tātou a merea. O leo inga e while mo ai tātou sa i ona lumane. O na wha lava fo. Mālolo ai tātou. Swafa le tua te mā, le alo mare nara pai. O ai le tua ni tai. Hallelujah.
tulai patas mai lunga ka mole. Foi no mo mai le ri me no tu na tu ya tu. Ela po fa la tai nai le ri o Yesu. Ia tawai le aretu. Ia fa fatai. Ia tof ia lea mo fa peatu. Rotino le nei o tof masui o to. E o to fa ia le nei me fa matunga ia ta. O mo foi no lato ai na ia tanga le nei ku po fa peatu. Ei pu le nei o fenen fo le o to. E o to fa ia le nei me fa matunga ia ta. Ia so uma to te feinua. Wa oso uma to te ai le nei a retu. Ma feinu le nei to te fai loa toele maliu le ni. E ia toia fio mai oi. La tatu taria fatasi, fatusa, tino, ma toto tato rio Yesu Cristo le nei taia. Mana tua e tinaya se epa, fakuna, filu, suru, la tatu taria fatasi, tatu taria. Samantha
ia tu pere inga ma whawhitai ia tu o ta mai. Mātou whawhitai le tua ni nei tai au, mātou na hona i na malos. Whawhawina mai lau o fio le tua ni nei tai au. Mātou tāmu fia i lo tino mo lo tatono mātou o le. Mai se lo upupe na mātou whārango nomo e le. Mātou te tālo le tua i turi loi na pēla whanau i o manuia. O ani o lato mana onga le tua mātou tui na atu i lau o fio. Whapenana i tari whaariari i lau whanau le tua le nei tai. Tua whine foi pēna sau nei le tua le nei tai au. Sa wari mai rona whatua tua le li e mātou te tui na atu lona mana onga i atu. Mātou te tālo whaputoa le li e pēlo manuia i atu i a mana. Lato wa inga no mātou te amanuia le tua i a se e pale nei tai au. Amanuia i a whapuna le tua, ni e a pili. Ai maiso i mātou malava le tua i la loifonu nei whale. I leo langona lo mātou tino mā losi le ni whawhitai le tua i la whamalo. Nei se i o le whakawau. Amen, amen. Ase ala wipi o tafa. Fiona Chakona, na tatu ona mai tatu no fanga. Waso no oli lo loto ya Yesu. Kusuma tatu pesa na neta yao. Hallelujah. Talofa tu le a umasale le taiao, ma whamanuia tu le a soto tu kiriso le sofa manmalo Yesu. Ua sauia e le masenga la iti se prokalama e whamanatu ai le maliuma tu o le ringa whao le le tau sama. Le ne masenga la umasa o
What a beautiful name.
Sauninga pa mole fa mai no finga luanga. Finga luanga pa mole fa mai. Ole dato e lotu e faile afa le bima na nei 5:30. Ya mata dato Sauninga pa tai. From Alice out. I just want to let you know, Potato Sauninga amata tunasone on a live on TV. So all out for Kalama Netao is live. Potato website, Mawai, Sauninga Netao, after I fall over here to your feeling. Amen. Most of the party here. And I hear that's enough.